Ибрагьим-хӀажи гьарула, гьанив тӀаде вахъайин абун. Ибрагьим-хӀажияв, дуе буго рагӀи. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хирияб, баракатаб КъахӀиб росдал жамагӀат, Аллагьас кидаго рохалил таги, гьадинал мажлисазда гӀахьаллъун, гьадинаб баракаталда таги Аллагьас нилъ. Баркулаха нужеда гьаб хирияб РабигӀул-аввал моцӀ, жина-жанив авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавурав, гьадинан жакъа гьаб мажлисал гӀадинан аварагасул къиямасеб къоялъ ливаул хӀамдал гъоркь данде гьаризе хъван батаги Аллагьас нилъ. Гьанже, хириял диналъул вацал, гьаб мажлис гьабизе сабаблъун ккара гьаб тӀабигӀат берцин, гьаб берцин тӀабигӀатаз ах абура АхӀмад-афандиясул, къуддиса сирругьу, гьаб тӀехь. Гьеб гьитӀинаб жо букӀинищ гьанже, гьев гущин чиясе гьеб лъайиги, месда щочӀуранигицин, гьениб гӀахьаллъун, дагьаб тӀабигӀат берцинлъиялъе жо лъалищха чиясда? Гьеб кӀудияб рохел буго, щайгурелъул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, витӀизего, мурадго Аллагьасул инсанияталъул тӀабигӀат берцинлъиялъе гӀоло букӀар буго. Жив тӀабигӀат, нужер тӀабигӀатал, берцинал тӀабигӀатал камил гьаризелъе гӀоло витӀар вугин абураб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго гьаб КъахӀиб росуги, цогидаб гьаб Шамил районалъул цогидал росабиги гьеб тӀабигӀат берцинлъиялъул иццал жинда жаниб раккараб район бугелъул гьаб, гьаниб гьабизе вообще рекъараб букӀинарищ гьеб конкурсал? Ай, устарзаби, гӀемерал устарзаби жинда жанир раккараб. Гьеб тӀабигӀат берцинлъиялъул цо гьитӀинаб эпизод бицун тела аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагасе кутакалда данде къеркьун, аварагасе гӀакъуба кьурав чи вукӀана къурайшазул, Сафван абун. Хадув аварагас Мадинал гьижраги гьабун, доба микьабил соналъ гӀаскарги данде гьабун, Макка бахъулеб къоялъ, досда лъалелъулха жиндие букӀунеб жо, жинца аварагасе кьураб гӀакъубаги, данде вагъараб куцги, кинабго хӀисабалдаги босун, гьав арав лъутун. Сафван арав лъутун, рухӀ хъамун. Гьанже гъоса хадув, гъосул гьудул исламалда вачӀарав асхӀаб, гъоса хадуги ун, дос вачун вуха аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб мехалъ дос абун буго аварагасде, гьав гущин аварагас гӀакъуба кьурав чи, кӀиго моцӀ кьейин жиндие ургъизе. Гьанже нилъ рукӀарал нилъеца кьабун гӀодов ккезавилин хадув. Аварагас гьесде абун буго, ункъо моцӀ бугин дуе. ТӀаде кӀигоги жубан. Ургъун вихьин. Гьеб мехалъ аварагасул хӀилмуги, аварагасул хӀалимлъиялъ гьаб жо гьабураб, гӀажаиблъи гьабурав дов, гьабалъ ислам босун буго дос. Гьедин вукӀана авараги, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелго гьединабго тӀабигӀат граммаги хисичӀогун аварагасул уманаал, ирсилал устарзабазулъги букӀана. Хириял диналъул вацал, бищун гӀемер дуниялда гӀумру барал аварагзабазда ккола НухӀ авараг, гӀалайгьиссалам. 950 сон гӀумруялъ бараб мехалъ, гъосухъе вачӀун вуха саламги кьун ГӀизраил малаик. Гьеб мехалъ ГӀизраил малаикас гьикъун буго, гьаб дуниял дуда кинаб жойин батарабин абун. ГӀизраил малаик, НухӀ аварагас абунила, жинда гьаб батанин кӀиго нуцӀа бугеб жо. Цоялсан жанир лъугьунев, цоялсан къватӀир лъугьунев. 950 сон гӀумруялъ гьабурав чияс абун буго гьединан. Гьелъ гьаб дица сунде бицунеб, хириял диналъул вацал? ГьедагӀанги инчӀогун рес гьечӀеб чи уна ахираталде, инчӀогун гьанив чи хутӀуларо, киналго хвезарула. Гьелъ хун хадусан, дова нилъеда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гурхӀиялда бараб буго нилъер къисматги. Киналниги аварагзаби цояб плечоялда нахъа, жеде-жедер умматалгун, жиндирго уммат, авлияал, устарзабигун цадахъ цояб плечоялда нахъа. Гьединал рукӀине ругин хъвала буго ХӀасан устарас Буруджалда Ливаул ХӀамдал гъоркь аварагасда нахъа, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб Ливаул ХӀамдал гъоркь ккезе ккананани, нилъер къисмат бараб буго устарзабазда, диналъул вацал. Устарзабазул адаб ккун, устарзабаз малъараб жо малъухъе гьабун, гьезул адаб теялдаса цӀунун ругонани, рачун нилъ устарзабазе. Щивас аскӀове ун аварагас гьабуларо шафагӀат. Аварагас изну кьола жеде-жедер къавмалъе, авлияаз изну кьола, гьез гьабула, аварагас изнуги кьун. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьеб Ливаул ХӀамдал гъоркье ккечӀев чиясул доба щибха букӀине? Гьаб дица сунде абулеб жо, хириял диналъул вацал? Жакъа нилъеда бихьулеб буго, цого жо бицунащин абун абизе бегьилаха нуца, цого жо бицине ккараб мехалъ бицинчӀогун кириха рорчӀел, диналъул вацал? Хасго гьаб районалда буго гьеб жо. Вообще букӀине рекъечӀеб жо, диналъул вацал. Цо история бицун тела, эпизод, нилъее кантӀизе рукӀине. ГӀали асхӀаб бусурбабазул амир ал-муъмининлъун вугеб мехалда, гьесде данде рахъарал, законный, шаргӀалда рекъон хьвадулев имам, муъминзабазул амирасде данде рахъарал чагӀазда абула бугъаталин абун. Гьесде данде рахъун рукӀана цоги гӀадамал, гьезда абула бугъаталин абун. Гьанже кӀиялго гӀаскарал данделъараб мехалъ, МугӀавиятил гӀаскар ГӀали асхӀабасул гӀаскарги рагъизе. Данделъараб мехалъ, МугӀавиятил гӀаскаралсан бода цевесан вачӀуна цо чи цеве, шлемги хун, ярагъги ккун, чодаги рекӀун, нуж лъикӀ гӀенеккиялъухъ. ХӀажал абун цӀар букӀун гьев чиясде. Гьес абула, жинде данде вагъизе вахъине нужер бахӀарчи ватанил вачӀайила цеве абун. Чода цӀалги кӀутӀун, ГӀали асхӀабасул гӀаскаралда гьоркьосан вахъуна цояв данде. Гьесие цӀар букӀуна Асал абун. Гьанчи унаха данде ярагъги босун кӀиялго данде араб мехалъ, гьав Асалица кьабун хечгунха копьегун дов чодаса гьоркьов вортула. Чодаса гьоркьов вортараб мехалъ досул гъоб шлем бортун инарищха бетӀералдаса? Гьеб мехалъ лъала гьав васасда дов эмен вукӀин. ХӀасил, кьалул майданалда эменги васги данде ккун рукӀун, диналъул вацал. Эмен бусурбабазул амирасде данде бугеб гӀаскаралда гъорлъ. Вас муъминзабазул амиргун цадахъ. Вагь, инсухъа нечон, эмен мунищ вукӀарав, ин абун аскӀов вортул эмалъ вас ярагъги гӀодоб рехун. Дие ккараб жо гьечӀин, дир вас. Ургъел гьабугин гьабун, эменги тӀаде вахъун, инсус асе насихӀат гьабулгӀадин абула. Дир вас, мун итла дида цадахъ Шамалде, МугӀавиятгун цадахъ. МугӀавиятихъ гурищ буго гӀемераб гӀарацги, меседги, дуниялги, эгун цадахъ гурищ буго абун. Васас абула мехалъ гьосде, я дир эмен, абадияб алжаналъуб талихӀ жинда кодоб бугев бусурбабазул амир ГӀали асхӀабасда цадахъ итла мун. Гьебмалъ инсуц абула, гьеб жо абадиялъ букӀунарел, дир вас. Улъунарел жо ГӀали асхӀабихъе. Васасги гьосде абула, жив МугӀавиятихъе итлъинги абадиялъ букӀунарел, эмен. Гьединан рикьун, гьав жиндирго дове уна, дов жиндирго дове уна. Гьале жакъа гьалаб дир кӀалалъ бицунеб буго гьеб. Гьев кӀиявго чиясул цӀар жакъа дис нова цебе абуна. Гьеб буго гьаж уже азаралда хадусан ГӀали асхӀабзаб малкар жо. Лъица дуниял тӀаса бищараб, лъица ахират тӀаса бищараб, нова цо къимат кьеха, диналъул вацал. Лъил гьебалъ бахӀарчияб иш бугеб? Лъил Аллагьасда цебе, метер къиямасеб аварагасда цебеги къиматаб иш лъица гьабураб? Лъил рахъ кквей битӀараб лъица гьабураб гьеб бакӀалъ? Васас гьабичӀищ, диналъул вацал? Гьев васасул цӀар веццун жакъа нилъеца бицунечӀищ гьаб бакӀалъ? Гьедин цӀар хутӀизе буго битӀараб рахъалъул, битӀараб рахъ ккурав чиясул метерги. Амма нилъеца нилъ гӀебса ананани, нилъеца битӀараб жоялда битӀарабинги абичӀонани, гьединги цӀар хутӀизе буго. Гьеб мехалъ нилъер наслабазе, диналъул вацал ва яцал, нилъер наслабазе гьеб жо захӀмалъизе буго. Гьезие цӀакъ бокьизе гьечӀо гьеб. Валлагьи, гьале дун Аллагьас цӀаралъун гьедул, гьеб гьедин букӀине буго. Нилъер нусго чиясул чухъа жодор багьаял чанги бахӀарчи хвана Дагъистан цӀунулго абун. Гьединал гьоркьобе уна бахӀарчиясул цӀар. ГӀумар асхӀабасде цӀар Фарукъ абун лъуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Щиб сабаблъун? Аварагасде абуна гьес: «Я, Бичасул авараг, нилъер дин хӀакъаб букӀун бугеб хӀалалъ, гьаб щай нилъеца балъго гьабулеб?» Гьеб мехалъ аварагас загьир гьабураб буго. Гьеб мехалъ аварагас абураб гьесде: «Мекъалдаги битӀаралдаги гьоркьоб батӀалъи гьабурав вугин мун», абуна. Фарукъ, гьеб магӀна бугелъул. Нилъеца абула, устарзабийила, аварагила, гьале жакъа нилъеца РабигӀул авал кӀодо гьабулеб буго. Унго-унго куцалда, цогидал абулеб буго, аварагасул ливаул хӀамд гъоркье рукӀине ккананани, гьеб бараб буго устарзаби разилъиялда. Жакъа, хириял диналъул вацал, СагӀид афандияс, къуддиса сирругьу, ижазаги гьабурав, ГӀабдужалил афандияс, къуддиса сирругьу, амруги гьабурав, накъшубандияв устарасде гӀаршалъ хӀехьоларел бугьтаналги лъун, тӀарикъаталъул бицине нечезе ккола чи. Гьединал чагӀазда аскӀовги вукӀун, устарзабаз бицинеги нечезе ккола чи. Гьереси буго гьесул гьеб. Гьединго цоги, айла, жинцайила кӀудияв чиясда жо абуларила, амма муфтият бугилаха дудинабин абула. Гьебги буго лахӀанчӀ гӀереб гьереси. Муфтияталъул тӀалаб гьабулев чи АхӀмад афанди гуревищ? Жинца жаваб кьолел гьениб бугебщинаб жоялъулин гурищ кӀудияс абураб? Гьелъ, хириял диналъул вацал, хӀакъаб жоялъул рахъ ккунани, щвезе буго нилъее къиямасеб къоялъ шафагӀат аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Юсуфул Гьамданиясде хӀалги бихьун, гьесул устарлъиялъул хӀал бихьилин цо дица, цо гӀилмиялдасан суалги кьун абун, гурищ Ибну Сакъа къосун хварав? Загьирияб тӀахьазда хъван бугеб гӀилму, грош гьадинго жо буго устарзабазухъ бугеб гӀилму гьалдан, диналъул вацал. Гьеб Къуръаналдаги хӀадисалдаги бицарабги буго. Гьеб букӀинчӀебанани, Муса авараг Хизрихъе витӀуларев вукӀарав Аллагьас, гьеб Къуръаналда бугеб къиса буго. Гьелъ Юсуфул Гьамданиясде абуна, дуца гъос суал кьезегӀанго Ибну Сакъаде, дуца кьезе бугеб суалги бугила гьаб, гьелъие жавабги бугила гьаб, хӀалихьат. Мун куфрал хвезеги вугин абун. Куфрал хвезеги хвана, гъубгущин гӀилму цӀаларав чи. Гьедин букӀуна гьеб, диналъул вацал. Гьаб буго, валлагьи, дун гьедин абулеб буго дица, диналъул вацал. нужее, нилъее лъикӀлъи бокьун бицунеб жо, диналъул вацал, дир. Бегьуларо гьедин рукӀине. Гьай, аман Аллагь, битӀар бицана, гьаниб ккола ругел, Дагъистан ккола ругел, хасго Шамил районалда цӀаларал ругел чагӀаца гьабула бугеб жо бихьана ракӀалъ, гьай, аман Аллагь, жакъа вукӀаранищ дов МухӀаммад ГӀасуби абун, гьай, аман Аллагь, жакъа вукӀаранищ СагӀид Афанди, къуддиса сирругьу, абун, кинда букӀинанищ? Метер къемасеб къоялъ жакъа ругел устарзабаз дандеги рагъун, а дир устар гурилаха гьевин абула. АхӀмад Афандил дир устар гури, дир устар ГӀабдулжалил Афанди вугилаха. Ва, я гъарин, устарзаб тӀарикъаталъул закон гурищ бугев? Устар вокьара вокьа, гьев рихара риха абун. ГӀабдулжалил Афандиясул тушманищ АхӀмад Афанди? РухӀ гӀадин вокьула ГӀабдулжалил Афандиясе АхӀмад Афанди. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьеб данде рагъ бан чи бергьунаро, гьанлъизегӀанги бана гьеб бергьинчӀо. Гьелъ гьари буго, битӀараб жоялда битӀараб абизе ккола. ГӀабдулжалил Афанди жиндир устар вугин, АхӀмад Афанди жиндир устар гуринги абун, дов какин щиб тӀарикъаталъ ахӀказе хъван бугеб? ГьечӀого гьедин хъван. Гьелъ, хириял диналъул вацал, устарзабазда ХӀасан устарас тӀахьазда хъвалеб буго: бакъ баккураб рахъалъ устар вугонани, бакъ тӀерхьулеб рахъалъ мурид вугонани, бакъ тӀерхьулеб рахъалъ вугев муридасда абураб жо гуребха, рекӀелъ бачӀараб жо лъалареб бугонани, бакъ баккураб рахъалъ вугев устарасда гьев чи устар вукӀунарила. Гьедин лъала устарзабазда жо. Гъобила гъосилаха, гъосул чӀужуйила, гъосил гьадин гьабулила, гъос гъодин гьабулила, имал гъобила, гьеб жо кин, может, нилъер хӀалбихьи, нус нилъедагӀан гурин жо лъаларогунищ вугев тӀарикъаталъ устар. Дов Юсуфул ГьамданиГи, Халид Шагьги, МахӀмуд Афандиги, МухӀаммад Накъшубандиги вугеб силсилалда ругел чагӀи гурелищ гьал? Гьазда тункараб жо доза тункуларебищ, диналъул вацал? Кутакалда хӀинкъараб игра гьабулеб буго жакъа гьатӀоцо гӀадамаз. Не гъозни гьабила дол, къосун ратила дол. Гъозда аскӀов чӀезе бегьилищ? Жиндие гӀилму малъарав чи вугилаха дов. Щиб гӀилму вас букӀун гьединав чияс малъараб? Загьираб гӀилму малъарав чиясул рахъищ ккозе кколеб, батӀинияв метер къиямасеб къоялъ жиндир кумекалда жив хӀажалъулев устарасул рахъги ккочӀого. Цо устарасда тункараб жо цогиясда тункулагури. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьари буго. Гьединал чагӀаз аскӀорги къаге, гьединал чагӀаз абулеб жоялде, дове нахъе бортлъил куцал хӀакъаб жоги абизе ккола, нилъеца хӀакъал нахъги чӀезе ккола, гьеб мехалъ букӀун нилъее метер къиямасеб къоялъ устарзабазул шафагӀатги, гьезул кумекги. Гьединасан гьареги нилъ. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Баракалла, кӀудияв Ибрагьим ХӀажияв. Аллагьас бицаралда, рагӀаралда гӀамал гьабизе нилъее киназего тавфикъ кьеги, диналъул вацал ва яцал. Гьаб бакӀалда нахъаги чӀун гӀенеккун вукӀана дун, цо-цо жо диего телефоналда хъвалевги вукӀана, кӀоченчӀого букӀине, нужецаги цо-цо жоял заметкаби гьарунани лъикӀ букӀина, диналъул вацал ва яцал. Дица цо диего гьабураб пикру бокьун буго нужедаги абизе. Гьанже гьав Ибрагьим ХӀажияв нужеда киназдаго лъалаха, ЧӀикӀаса кӀудиясул СагӀид Афандиясул, къуддиса сирругьу, внук ккола, ясалъул вас. Гьанже гьитӀинаб мехалдаса гьев кӀудияв чиясул рокъов жанивги вукӀун, доре тӀаде гъоркье унел рачӀунел гӀалимзабиги, цинги цогидал-цогидал устарзабиги, чан жоха гьесда бихьичӀеб, чан жо гьесда рагӀинчӀеб, чан жо гъоб кинабго жоги бихьунлъидалха вахун гьаб бакӀалде тӀадегун ракӀги унтун цо жо бицунеб. Гьанже гъоб бицунеб мехалъги гъол устарзаби, Аллагьасул вализаби, Аллагьасго цӀунарал чагӀи ругелъул, гӀалимзабазул хӀалтӀи букӀуна цо чи мекъав унев вихьараб мехалъ гъов чи витӀизавизе. Гьеб буго гьазул мурад, нилъ киналго ритӀизари. Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе тавфикъ кьегиха.